Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi ba Dian Linang tu kitai semina siti aja cherita ke bisi dia dipeda aku. Iya ke agi dipejalaika nyadi ke sekali tu kepuas ku ngerebak ngerebak ke utai ke nyau kalih lempih ke ba nyemari ku dia tadi aku tetemu ke siti cherita ke bechampur champur cherita tu bisi antu bisi menya. Besangkut paut enggau antu jelu menya utai ke orang ke ngayau kelia jalai cherita tu daripada aku manah enda gaya iya laban ke bechampur nyadi aku ka ngenatai ke cherita tu dulu pagi uhh lemai tu ngambi ka bala kitai iya ke rindu cherita antu bisi ditu teperindang iya ke rindu cherita orang ke tuai kelia teperindang laban tu. Bisi besangkut paut enggau orang nya cherita tu. Nyadi sebedau aku becherita endang baka ke ngelama tu, tiap-tiap bengkah cherita ke ka dikenataika aku, aku endang semampai ngelaluka kita ngena jaku ampun. Laban kebuah pia aku tu mensia. Ke ke sebaka baka kita nya ukai petara, ukai Tuhan, ukai antu, ukai orang ke nemu ngaga nempa ke utai, ukai 100%. Aku tu pandai landik becherita tang nya engka penemu ke bisi aku dibagi aku dikunsi aku enggau kita. Nyadi enti sema cherita ke dikenataika aku. Au kurang ngemuaska ati tauka enda ngerindu minta ampun meh aku laban nya aja mengka pengelandik ke bisi dikembuan aku. Nyadi aku becherita ngagai kita ngambi ke bisi didinga lebuh maya kita ke lepa pengawa ngambi ke enda entu bangat ka berasai puang enda kitai enti bisi utai didinga taja pan nemu diri empu ke mayuh enda pengurang tang ati ka amat becherita. Nyadi siti. Aku minta ampun enti utai nya bisi kurang tauka ketimpang. Nyadi kedua, enti sema cherita ke dikenataika aku bisi orang ke sama nama uhh nya siti ngaika kita nyu bisi ngambi ati enti bisi sama nama enggau kita. Aku ukai nyelinting nama kita laban nya nama ke diberi orang ditu uhh nya meh titihka aku. Tang enti aku nemu bisi nama kita dia nyu tukal aku meh iya. Tang kati ku enggau. Enggai ka aku danu orang ke ngempu cherita ga engka nya amat nya nama suba. Tang nama orang ke ba batang ke dicherita kitai aku sigi enda nukal enggai nyadi ka sama nama enggau kita ka enda sigi nama nya sigi disebut aku. Nyadi siti aku enggai nyebut menua iya ke amat amat tauka dini enda enti nya bisi besangkut paut enggau munsuh orang ke bunuh enggai ku nyebut amat amat laban kebuah pia enda nyamai deh kitai laban diatu nyu baka ke sekaban magang deh. Nyadi siti mega bansa aku nentuka nyebut ditu laban kebuah pia. Aku ngasai kediri empu enti nyebut bansa nyunak nyamai laban kami sebilik. Munyi ku aku, diri sebilik. Kami menyadi. Bisi nya jadi enggau Cina, bisi jadi enggau Iban, bisi jadi enggau Melayu, bisi bisi macam-macam bansa eh bisi Penan, bisi uhh nama nama menua ke da Belaga din siti uhh. Mayuh deh bechampur kami sebilik tu. Ari nya aku nyu ka ngelaung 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 ke bansa enti disebut enda nyamai deh ngambika kita nemu kebuah aku selalu enda ngelaung enda nyebut amat amat utai ke bemusuh ditu kelia. Nyadi peninga pulai ngagai cherita kitai uhh sigi baka au terubah ke becherita enda sigi lama baka nya mih tang enda ila deh kedua kali tusun ketiga keempat. Laban kebuah pia enggai ke nadai penerang dinga kita. Terubah aku ke becherita tu. Nyadi berengkah kitai enggau cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita sekali tu. Nyadi cherita tu ke dikumbai cherita Senabong. Au cherita Senabong. Nyadi Senabong tu kenu ko cherita. Ba tu ba cherita tu siko. Ari mensia ke landik amat nyumpit. Iya endang sigi ka amat ngereja pengawa nyumpit kenu ko. Manyuk nyumpit bebubu nya endang sigi pengawa iya. Pengawa aki kitai senabong tu suba. Laban kebuah iya ka rindu ngereja utai nya laban iya chukup pandai enti iya nyumpit enda kala lebu bulih. Enti iya manyuk baka nya ngetan bubu ke nya pandai ngereja pengawa tu. Enti deh sengapa ne ngetan bubu enggai bulih iya. Ka bulih nama kebuah enggai siku dua ikan ke memit. Tang enti deh nemu baka ni gaya nyabal bubu ngetan bubu Di sigi dini endo patut ngetan deh di sika bulih. Pia mega enti deh nyumpit enti deh orang kelandik nyumpit enda lebu deh nurung tanah enda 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 salah deh te kesumpit deh. Baka nya ko senabung tu suba. Nyadi endang kereja iya ke maya ke lepa pengawa iya endang sigi nadai bukai. Tan deh panjuk tan deh bubu iya lalu nyumpit. Baka nya ke pengawa. Nyadi maya orang ke bumai iya sigi tetap enggau orang bumai enggau orang turun kenu ku cerita. Tang iya sigi enda ngeleka ke pengawa bebubu nyumpit enggau manyuk. Te maya ke turun nya pan bisi meh betan ke panjuk betan ke bubu enda ngeleka ke nya iya. Kereja iya nya. Nya kebuah orang ke beduruk turun enggau iya tu enda nemu enda belauk. Gaga amat sida iya. Laban enti turun deh enda iya ngira ke turun ngagai iya aja. Iya endang sigi bebaik ke utai ke ulih iya nya deh. Nama ikan gerama utai ke ulih iya dia enti bubu baik iya baik ke turun ngagai orang tau ke turun ngagai iya. Sai ngabah bubu utai nya ulih iya, iya enda ngelalai ke nya. Chukup manah aki kitai senabong tu suba. Nyadi maya tu kenu ku cherita lepa enda pengawa. Udah sida iya temu nebang. Dia meh maya ke lepa pengawa. Maya ke udah temu nebang sida iya berangkai kereban. Nyadi utai ke disebut orang berangkai kereban tu orang nganti kayu ke ditebang da nya udah chukup rangkai empa panas nya baru nunu. Pia deh ko. Nyadi ngena peluang ke bisi nya. Senabong tu tadi lalu madah kediri ka nyumpit madah ngagai sida serumah dia. Iya sigi enda betuai ke orang, enda bebaik ke orang. Kediri aja nyau meh Senabong tu suba. Nyadi kenu ko cherita maya nya iya sigi enda ngemai orang, iya nurun nyumpit bejalai sebelah tanah kediri aja. Nyadi. Laban kitai nemu enti berangkai kereban tu lama enda nganti reban kerangkai. Iya nemu belaba ke utai nya deh. Nyadi betul maya berangkai kereban tu endang sigi maya musim kemarau tu. Nyadi iya nyumpit da kampung da nyamai enda maya tu laban ke musim kemarau kenu ku cherita. Nyo nama da iya penurun ari rumah nyadi ipuh iya endang sigi nemu endang sigi. Nemu ngaga kediri da tanah din ipuh ke dibai iya pan sigi bisi mega dalam temilah iya nyadi pia mega laja nadai enda mimit gaga orang tu orang sigi landik deh. Nyadi pengawa ke bukai sebelah tanah sigi temu senabong sedabong tu magang nyadi utai ke tau dempa ni utai ke enda tau dempa ba tanah pun iya nemu. Ari nya iya tu tadi nadai nadai penanggul. Enti iya bejalai sebelah tanah taja pan kediri aja. Nyabung ati berani senabung tu enti nemu peda utai dempa enti dek takut enda meh ulih bejalai kediri sebelah tanah ne pia iya. Tang senabung tu ka malam hari siang hari enda ngira au ka iya tarang bulan. Maya ke petang enda ngira kediri sebelah tanah. Nang baka orang ke udah teleba udah sebau enggau antu enggau jelu senabung tu. Nya ku ai bangat enda takut. Kenu ku cherita nya. Nya nama deh senabung tu nyumpit kenu ku cherita ba siti pulau. Nyadi pulau tu. Jarang enda ditengah orang, jarang dipejalai orang. Nyadi jelu ba menua nya, ba pulau nya chukup mayuh. Kenu ku cherita. Nyadi menua nya sida iya ke ba rumah nya enti ka makai jelu, makai babi semua ne mayuh endur ke semak-semak nya mayuh sebelah nya. Pan bulih. Tang kitai enda nemu ati senabong tu enggai enda nuju pulau. Enda ibuh ngagai pulau nya pun bisi meh jelu iya ke mayuh. Tang kenu ko cherita senabong tu bisi ka ngiga burung ruai ke batang ke nyumpit ngiga burung ruai. Nyadi ba pulau nya sigi bisi ruai laban nya kampung jerung deh pulau. Pulau ga degalau orang nya. Nyadi ba temuda ke semak nya iya ke selalu endur bala sida nya nadai nyu siga agi ga ruai tu nemu ngemau orang siga iya. Nyadi ke ba kampung enda kala dikachau din bisi pa nyium bau orang enda meh lari laban menua nya enda kala dikachau orang. Nya ku nya kebuah senabung tu ka ngiga ruai kin. Nyadi kadang-kadang kitai ngetan enti deh bisi temu ke palai palan iya deh tau tan deh ngena semilo mati iya nibun panjuk deh. Ruai tu laban iya enggai meda uras utai ke ngachau ba palan iya dia enti tan ke semilu gaga tajam deh dujek ke dek tanah kin lalu gaga dek teguh meh nya lalu dek belit iya semilu nya enggau rekung iya pia ko orang kelia deh orang kebuah orang ke nemu ne ngulih ke burung ruai tu ngena semilu. Nyadi kenu ku cherita senabung tu. Enda ngena chara nya, iya laban ke landik nyumpit. Endang sigi ngena chara nyumpit. Nya. Nyadi bejalai meh senabung tu datai ba pulau kenu ko cherita. Nyadi maya iya ke datai ba pulau ti macam utai ke temu utai ke dinga sebelah tanah. Kitai bela nemu munyi utai sebelah tanah pama ke malam hari. Enti kitai tak takut endang antu magang nya didinga kitai. Tang enti orang ke berani kenu ko cherita utai ke baka nya endang sigi baka utai ke selalu munyi sebelah tanah nyadi senabung tu ninga munyi utai ke macam-macam utai ke dinga iya. Iya sigi enda takut dikira iya endang sigi baka munyi utai sebelah tanah malam hari. Tang utai ke didinga senabung tu kenu ko cherita lain maya ke bejalai datai ba pulau nya. Tak terubah ngenatai nembu ba pulau nya iya lalu ngaga endur diau. Maya malam nya iya ke ninga utai ke nyelai enda. Kenu ko cherita nya. Nyadi senabung tu ninga munyi utai nya tadi munyi orang ke berandau. Enda lama udah nya lain ga munyi utai nya. Nyu ukai munyi utai ke berandau. Nyu enda entu enda menuku deh munyi utai ke betebah. Dinga iya enda nemu nya. Amat ke enda, tang pending iya munyi nya ninga kenu ko. Mah utai sebelah kampung, kitai semampai enda nemu deh utai ke nyadi sebelah kampung. Kadang-kadang utai baka nya aaa antu meh ko kitai. Laban enti ninga munyi utai ke betabuh, munyi orang ke berandau nya enda patut da kampung. Bisi orang betabuh tau bisi orang bukai berandau enti nadai bekau orang nyumpit tauka ngasu buru baka kitai baka iya nya. Tang senabung tu. Ninga munyi jaku orang nya enda temu iya jaku nya nyau bekerumu bekerumu deh. Ngumbai nya jaku Iban ukai ke ngumbai jaku bukai ukai ke dinga semak nya. Lama agi semak agi ninga utai ke munyi utai ke betabuh ke nya. Tang betabuh nya maya ke nyadi munyi ke ka nyadi meh munyi iya. Iya baru ka nyadi ngetu tabuh nyelai enda. Utai tabuh nemu da tebah orang. Kitai kala ninga utai ke tabuh ke orang, utai ke tebah orang baka kitai ke begendang aaa baka nya ka utai ke tebah orang nya. Tang utai tebah nya tak enda entu datai enda. Iya baka ka nyadi ngetu baka nya. Nyadi nyau ke puas-puas kenu ko cherita senabung ke ninga utai ke baka nya tadi. Senabung tu tak. Enda entu munyi nal. Laban malam hari senabung endang sigi bidup ke api iya. Tadi kitai nadai nyebut iya ngidup api tang enda nya endang sigi pengawa biasa kereja orang kelia pama chukup hari maya anu ngidup api sigi ngidup api sebelah tanah. Enggai diau nadai api deh. Laban kenu ku cherita enti bisi api didup ke dek enti bisi antu ka jelu ka iya sigi nuju api nya dulu. Iya enda ngachau dek. Nyadi enti antu antu indu ku orang, iya sigi bekindu ba api nya lubah iya ngachau dek. Nyadi bisi peluang dek meda iya laban iya sigi alu ayan enti iya datai ba api nya. Enda iya nadai peda enda nemu ayas iya enti bisi api. Nya kebuah orang ke diau di kampung enti datai di kampung sigi ngidup api. Baka nya meh aki kitai senabung tu suba. Nyadi nyau lama kelama kenu ku cherita. Utai ke didinga nya tadi tabuh ke dinga nyu semak dia. Nyu nadai agi. Nyu ayas ari pending iya. Tang meh jaku orang ke bekerumu bekerumu munyi jaku Iban ukai ke, munyi jaku bukai ukai ke. Semak enda entu temu enda entu nyengala. Nyu semak semak tang meh enda dipeda laban ari kemala. Nyo nama deh kenu ku cherita utai nya tak semampai bisi ba pending tudah senabong tu. Utai ke munyi tadi. Nyadi senabong laban ke enda takut lah. Taja pia ninga utai baka nya. Laban iya ukai ukai iya sekali duai nya ke sebelah kampung. Sigi orang ke selalu ngereja utai baka nya. Kenu ko cherita iya tu enda takut. Nyadi laban diri empu ke enda takut agi ga kediri. Tang laja enda sigi disimpan iya ngagai sumpit iya. Udah disedia ka iya. Nyadi malam nya kenu cherita iya nya baka ke enggai tinduk meh taja papi nya bisi didup dia laban udah ninga utai ke munyi nya. Ukai takut tu enda takut bejaga aja. Eh enti utai nya datai kia sigi laban iya kenu ko tang meh senabong tu tak nadai meda utai. Utai ke dinga tadi tak. Iya menyuh semak amat asai ka dipeda. Utai nya nadai agi. Nya penyelai utai ke didinga aki kitai senabong tu ke diau ba kampung suba. Nyadi kenu ku cherita iya mari tawas maya nya senabong lalu dani iya beratika utai ke munyi engka bisi bekau utai ke semak nya tang nama utai dipeda. Nadai utai dipeda. Pia. Kenu ku cherita. Ya. Nyadi iya lalu berengkah begiga ke jelu, begiga ke burung macham utai ke dia lebih agi enti nya bisi dipeda iya burung ruai. Sigi nya batang ka digiga tang mah. Maya nya kenu ku cherita iya nanang ga ka nemu ruai. Jelu bukai burung pen nadai meh betemu iya dia. Tak nadai. Nah. Ba kampung nya. Raya nya kampung jerung. Enti nitih ke dini nemu nadai jelu ba kampung nya bisi jelu tang meh enda nemu nama kebuah senabong tu tak nadai betemu jelu. Nyadi kenu cherita tusah amat meh iya laban kebuah iya tusah nama utai ke dempa diau ba kampung enti jelu nadai. Burung pun nadai. Nama kebuah nadai burung pulu kunchit baka nya bisi meh nya. Iya nya ni nya chukup empa. Ambi nadai pepuna au burung ke sumpit iya ngambi ke bisi ke dempa. Tang meh nadai meda puna kenu ko nya. Nyadi irau amat ati nama meh utai ke dempa ke malam tu deh. Jauh ke ka bulih utai ke giga aku pia deh ko iya. Burung ke dempa ditu jelu ke dempa pun nadai tu. Tang enda patut-patut kampung jerung utai tu nadai burung, nadai jelu. Pia deh ko runding senabung. Ya. Kada enda ketegal utai ke munyi malam utai nadai ditu. Pia deh ko. Nyadi senabung lalu ngejang ke ngagai puak kampung ke jauh agi, tama ngagai puak kampung kin. Jauh agi. Nyadi datai ba puak kampung din kenu ko cherita Lama diri iya ngejang ke ari endur keterubah entai endur malam nya. Nadai meh meda jelu. Nyadi nyau ka lemai hari sepi ke nadai meda jelu deh. Iya nyu berati berati ke utai sebelah puchuk kayu. Dia mia kenu ku cherita. Tak tepeda ke enturun. Nyadi enturun nya dua iko. Tesumpit iya meh enturun iya ke mit gi. Peda kena enturun ke mit nya. Labuh enturun nya. Kenu ku cherita. Nyadi labuh enturun neh nasib amat pia ku iya. Enti nadai tu nadai meh utai ke nempa aku pia ku iya. Nyadi iya tadi udah keranjur nyumpit ke mit nya udah iya ke mit nya disumpit nya baru meda enturun ke indu ke besai tadi. Iya ka nyimpan. Laja inya baru. Enturun nya lancat enda ga engkechit. Iya enti deh enda nampang amat, enda sumpit tu ukai baka senapang enggai ke merabat sebelah daun sebelah dan kayu. Enti senapang nyamai merabat biak ke datai meh ba jelu nya. Tang iya sumpit tu enda, enti enda nampang amat nyau tawas utai ke nadai utai nekul nya baru ka nyadi dikesuh. Nyadi kenu ku cherita lalu enda ulih iya. Iya ke besai ne tadi neh nyau ngerari kediri kenu nyadi nari ibuh ke nya iya meda nya enda ulih bisi meh jelu ba kampung tu enti pia enda baka ke terubah tadi pia deh ku iya. Iya ke terubah endur ngetu nya amat nadai utai udah iya ke ninga orang betabuh nya. Nyadi ba endur nya kira iya bisi jelu. Ari nya iya tadi ngambi enturun ke disumpit iya ke mit nya. Iya lalu ngidup api. Enda iya kiruh ka bejalai ke bukai agi laban ari nya umas iya. Didup ke api dia iya perlu nunu enturun nya. Kenu ku cherita nya. Lama amat ga enturun nya ditunu iya bulu enturun tak ngagai angus angus enda nemu kitai nemu nya sigi bekenya enturun tu. Lama tunu pangai ke ngagai api ke mau api nya deh. Tang meh bulu enturun nya tak ngagai angus angus lah. Lama. Nyu lama nyu kepuas puas kenu ko cherita. Nya baru bulu enturun nya bisi layu. Jadi nama deh uhh enda entu nyengala angus tang kerih kerih iya bulu enturun nya tadi. Nyadi kenu ko cherita nyu lama iya nganti nya api lepa didup iya dia meh meleh enturun nya. Tebelah iya enturun nya tadi kenu ko cherita nyelai enda ga utai ke. Dalam perut enturun nya. Enturun nya pan bepakai ke jelu bukai ke nya. Mayuh jelu bukai. Anak burung, tupai au utai ke dalam perut enturun tadi deh, enturun ke mit tadi. Alit enda ati iya. Eih pia deh ku iya. Nama enturun tu bepakai ke jelu ke. Pia deh ku iya. Nyadi macam-macam kadang-kadang depurute iya ambih perut nya bisi meda ulal mia dalam perut enturun. Enda kala. Tang enti jelu anak burung ka angka mesti utai nempa tang ular nyemayar utai dalam perut enturun nya. Enturun nya mit tang utai ke dalam perut nya mayuh macam. Nyadi enda iya kiruh ke nya perutik aja. Kenu ko cherita. Utai diperutik iya, udah utai nya diperutik iya, dia meh nunu nya baru. Utai kelia nadai entu utai enda enda sigi empa tunu nya meh kenu ko. Nyadi enti iya hari agi tubah nya begiga ke ruas tang tu iya nadai begiga ke ruas enda dipansuh iya endang sigi lalu tunu iya. Nyadi nama deh udah enturun nya mansau kenu ko cherita. Dia meh iya nya tadi lalu berengkah bepakai ke enturun nya. Nya nama deh nyau ka ambih enturun nya dempa iya. Dia mia nya tadi kenu ko lalu temutah mutah enda kala ka mutah makai jelu enturun deh. Nadai ngasuh mutah sigi utai nyamai jelu enturun tu. Tang mia enda enda ngasai ke nya baka nya maya ke makai tadi nyamai meh nya. Tang udah iya badu makai iya lalu ngasai ke rempu ka mutah ka. Tengkual engkual majak ka mutah ke diri empu. Aki kitai senabong tu suba enda nemu nama kebuah nya baka nya. Nyo nama deh meda baka nya kenu ko cherita nyu rapal baru iya. Nyu nadai asai ke empai makai utai laban ke engka enturun ke dempa iya nya tadi tak ke mutah ke magang-magang. Tenda nyamai masai de sepe dalam iya deh udah ke makai nya. Nyadi ka ngiga utai bukai ke dempa ari nya nyudah lemai enal. Nyadi nadai meh perut enta deh nyu kusung baru deh nya enti nitih ke kenyang udah makai enturun. Nyadi meda ba kenya iya tak idup ari ai aja. Tak dirup ke ai uhh kenu ku cherita tak dirup ke ai. Nyadi betul enda ga maya ke nurun kai ke tadi deh nyu begama nya iya nuntum ai ke ba sungai nya ngirup nya. Tak enda mukai mukai kaki tak speed gelama neh nya ulah aki kitai senabung tu engka enda mayuh gerama. Kini tak nadai ne peda utai nya tenyepit meh gerama tetangkap iya ulih iya gerama meh nya amat gerama gerama engkabang. Nasib iya meh nya siko aja. Nyadi dibai iya pulai ngagai endur ke ngetu nya, nya baru tunu dia kenu ko nya. Tunu iya gerama engkabang nya tadi iya perlu makai gerama nya. Kenu ko cherita gerama engkabang tunu iya ba kampung. Uhh nyadi tak enda berasai udah iya nunu gerama nya tadi dempa iya gerama nya tang utai ke nyadi maya nya lemai ga hari nya. Iya ngasai ke bisi asai ke bisi utai datai ke iya tak balat munyi utai ke begemung deh. Enda betemu iya nya tadi dedinga iya aja enda deh peda laban hari ke malam. Kenu ku cherita nyadi sekali utai ke begemung tadi tak nuju nul iya ke nunu gerama nya tadi nya. Nyadi kenu ku cherita Senabong tu bisi meda kena kenaya utai tebalat nah. Dia meh Senabong tai tak ngelalai-ngelalai kediri. Sumpit Senabong nya tai udah sedia ke iya. Enda nemu nama utai nya. Utai nya datai nyium bau gerama ke tunu iya nya. Nya kebuah utai nya datai tadi. Kenu ku cherita. Nyo nama deh Senabong lalu ngelalai kediri. Laban utai nya balat enda. Balat utai nya datai kia tetap begemuang munyi deh. Utai nya baka ke terebai penatai iya. Nyadi kenu ku cherita Senabong ngelalai kediri utai nya lalu besemak enggau api ke didup kia dia. Angka enda nemu bekeni utai nya dipeda iya laban utai ke semina terang api aja tak chelum aja meh dipeda besai utai nya kenu ku cherita. Nyadi enda lama udah nya dia meh senabong tu tadi tak bisi ninga munyi nyawa orang ke datai. Nyadi sekali tu utai ke datai kiya munyi nyawa orang nya tak munyi nyawa orang indu. Datai kia. Tak bejaku madah kediri ngiga anak iya ukai siku aja nya. Tang nya bala bala sida ke indu anak iya ke enggau iya bejalai kia tak nadai temu. Pia deh ko. Ari nya iya tadi nyu mai bala indu ti besebana ngiga anak iya kia. Tang meh nyawa nya munyi nya dinga sekali nyu udah semak. Ba endur senabung ke diau dia tadi. Nyawa nya tadi nadai dinga iya agi berandau. Tang utai dia ke nyau begemung. Nyau baka ke belaban enggau utai ke chelum daripada datai dulu tadi ga utai nya. Nyau baka ke belaban enggau nya meh bebalut sebelah nya. Tang lama kelama senabung tu nyau majak ngelalai kediri laban nya kira iya antu kedua-dua. Enti antu nya nemu iya sigi makai iya antu. Utai ke dipeda senabung. Iya nyu ngerentu kediri sebelah ba bandir kayu bisi semak dia, dia meh belalai. Neh nasib ke orang nya tau enda meda. Laban kenu ku cherita utai ke bisi dinga iya munyi nyawa orang indu ke ngiga anak nya tadi. Angka iya tepeda ke bisi orang ke bekindu ba api nya tadi utai ke datai dulu tadi. Kumbai nya munuh anak iya. Nyadi nya tadi lalu belaban enggau orang nya daripada iya. Nyadi sida nya belaban eh nyu ukai dia aja nyu nyu rari kin kitu meh nya belaban nyu ngujungka nadai daripada senabung agi tadi sida nya tadi belaban kenu ku cherita nyu kini ketunga senabung enda nemu. Nyadi maya nya senabung amat nyu genggam semengat eh. Enti siko ari orang ke belaban enggau nya nya tadi deh nemu iya sigi makai iya meh nya. Laban ke bendar iya senabung tu ingat tentu indu ke sebana ngiga anak iya tadi indai enturun ke disumpit iya nya. Laban enda kala ka mutah mutah udah makai jelu enturun. Tu tak lain sepi iya. Nyadi iya bisi ngambi ati kiya. Nyadi kenu ku cherita amat telantik ari ketawas endur ka ngerari ke nempu ari endur nya. Enda manah kampung nya endur nyumpit pia deh ko. Ari da ari keterubah datai dia tu ari kedua iya macham enda utai ke nyadi. Nyadi kenu ko cherita iya enggai ga mulai kediri laban kebuah enggai mulai kediri juluk ati iya ka ngiga burung ruai alu empai ulih. Nyadi iya tu tadi mindah jauh agi ari nya laban kampung nya besai. Mindah baru iya. Jauh ari endur nya. Kenu ko cherita. Nya nama deh iya mindah ari endur nya jam kitai jampat enda enda berasai mindah ngagai 30 minit. Nyadi agi ka bekeni ko jerita senabung tu. Bulih burung ruai ke enda. Nama penyadi iya diau ba kampung dia. Nyadi lama iya diau ba kampung dia ila. Bisi utai ulih iya enda ba sebelah kampung nya aaa ba tusun ke ka datai kitai ninga. Nyadi ba tusun ke satu aaa leka aku ditu dulu. Nyadi tusun kedua dinga ti baru pegila. Nyadi aku minta kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel au minta kita subscribe au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nyadi nya aja aku meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.